zanq lor ngawr nyiq dzer. Ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr nuir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Shaqzanq lor ngawr nyiq dzer. Ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr nuir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ngaq-euq daefzir-anr byanaeq luf-eu tirkhmq pyeuf-awr nae, ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ngaq-euq daefzir-anr byanaeq luf-eu tirkhmq pyeuf-awr nae, ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de, laqkhaq caer mir-a lawr. Iqnan khawf ni-a tiqpov, naqghanr-eu paw-eu aryamq lafkhoer heulof-aer Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq ya yur geuf lar-euq lawr. Hawr-eu ไลฟ์สด bae hawluf-eu maqaer, hawr-eu heugar lafur nae jawrluf deuq, hawr-eu jeq nan hawkhof lar deuq-anr yawqha navluf-anr bae, Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar of jeq yawqha navluf khoertav byankhar keuvle luf-ur lawr. Yawqha navluf-anr bae Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaev ler ni aqmyanluf bijav lawr lawr. Teumirnae iqnan-euq naqghanr paw tiqpov Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr aqdui narhaq geuflar kar-eu. Teumirnae narhaq geuflar yawqha navluf-anr khawf ni-a, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar-awr, Miqyaer dawqkawq-anr ghovshaw lar-awr nae-euq, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni aqjox-aer daef davlef nya paq nga laer aqduimaf dzawgeuf luf mae de. Teumirnae-euq nymrshawq aryamq laf, aqmyanmyan nar uqshawq paw taef-aer ไลฟ์สด lawr. Iqnan nar naqghanr paw heulof-aer tiqpov ghaq paer ya yur geuflar-eu ma. Teumirnae aqduimaf gardeuq-anr Sanqpaq Miqyaer dawqkawq-anr bae-euq maqnarhaq-eu siq khoer, heugar deuq-anr jir ni lawr. Aqduimaf hawluf deuq maqkaq-anr yawqha navluf aqduimaf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Ardanq bae nar dawqcar heubymr ciqgor ma laer heubymr car-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq aqdui narhaq geuflar kar-eu. Miqyaer-euq tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr yawqjeq nar ngar tae ciqgor. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr yawqjeq nar ngar tae ciqgor. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr yawqjeq navmaqtser ciqgor. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr yawqjeq navmaqtser ciqgor. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr, muiq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mirnae, nawr-aq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu gar, nawq-euq tsawrmyanr ngamaf ciqgor-awr nae, nawr daefluf-eu Miqyaer pyeuf gar ngamaf nawq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqmya. Iqnan navghanr paw khawf ni-aq tiqpov nawq-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq ya yur geuflar-euq laftav, ya narhaq-euq yawqghaq navluf, yagaq ir-euq yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghaq yawshuif shuif laer biza-awr nae, nawq-euq dawq yagaq-euq mirnae, nawq-euq lafkhoer ghaq khavlar-awr, nawq-euq lafkhoer nawr nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq siqnya lar-awr, daef davlef nya-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Iqnan navghanr paw dawqtawvluf khoertav maqaer, maeqhu paw le dav ngae dawqtawvluf nawr sheuqghae bosav naeqlaf. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq lawr. Laqkhaq caer le, aqduimaf-euq lafkhoer yawqjawr navluf, heulof-aer tiq maqkaq lavlar-aer, Miqyaer dawqkawq-anr ghaq ya yur geuf-awr, ya dzaw geuf yawqghaq navluf-anr jir ni ghaq zalar-awr, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer can davle gar ghaq khav-awr, ghaqkhav-euq lafkhoer zifdan ni can davle mae laer heulof-aer jan-awr noeqtmq ma. Teumirnae heulof-aer durni-euq aqduimaf tiqkawv lof-aer-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr aqdui narhaq geuflar ma lawr. Nymrshawq, iqnan navghanr paw tiqpov aqjox-aer-euq, Sanqpaq Miqyaer dawq aqjox-aer aernya laer tiqkawv lof-aer dui dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan nar-aq, Yorsaev-euq daefzir-anr nae arsaq saq-euq pov mae de. Yorsaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq nar ghawqmyani jav-eu mae. Aerkhawf ni iqnan nar, heugar deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu garkawv-anr tafler-awr nae arsaq saq-ir pov mae. Yorsaev-euq garkawv-anr aqduimaf dzawgeuf khoer aqjox-aer ghaq zalar-awr, aqjox-aer-euq Miqyaer lafkhoer yaqghaq yurgeuf paq nga. Iqnan heugar deuq-anr bae arsaq saq gar ur-ir-awr nae Yorsaev-euq daefzir-anr khawf-awr nae aqdui dzawgeuf lar ma lawr. Iqnan navghanr paw aryamq lafkhoer Yorsaev daefzir-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf mawf-eu nar, ardanqbae sanqbof deuvma 50-anr bae heulof-aer ghaq paq yurgeuf lar ma lawr. Iqnan yurgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv nar, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq aqdui siqnya-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq aqdui-anr tser-awr, Miqyaer aqyawf gharduq yawdaef bidaef-awr, Miqyaer aqdui-anr jov-aer gaq nga. Aqyawf ghoer-eu gaq jeq aqdui daefzir-anr bimawr lar laftav, aqdui jir ni-euq Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu gar aqdui noeqpoeq-eu lafkhoer aqjox-aer yawdaef yadaef ghae-eu nga laer nar, arsaq saq-ir-eu jeq-anr heugar deuq-anr Yorsaev-euq daefzir-anr khawf nae aqdui dzawgeuf nya paq ghae-eu jeq nar, li-euq maqbaw-eu Miqyaer-euq bawqtov laer heulof-aer uqdzan-anr ghaq bifnaeq mawf-a. Li-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq bawqtov Yorsaev-euq daefzir-anr aqjox-aer jav-eu nga laer nar, iqnan ghaq bifnaeq mawf nar, Yorsaev-euq daefzir taef maqngeur. Yaqkov-euq daefzir-anr nae, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-anr keuvni iqnan keuvle-euq gar, hawr-eu iqnan keuvni aryamq lafkhoer nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqjox-aer bawqtov jav-awr nae, Miqyaer-euq bawqtov khoer Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr aqjox-aer sheuqghae-euq nga laer, iqnan Yorsaev-euq daefzir-anr nae tiqpaw dzerdzaq nae aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Teumirnae iqnan navghanr paw ghaq bifnaeq mawf-eu nar, li-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq bawqtov aqjox-aer jav-eu la? Li-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq bawqtov. Heugar deuq ghaq bifnaeq mawf-eu Jarlif ardeuv nga laer nar, aer-eu jeq-aer, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 50, yawzaq 22-anr nae 26-anr keuvni heugar deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf deuvma 37-anr ardanqbae lar-euq Yorsaev-euq garkawv nae, 39, 40, iqnan 50-anr keuvni larkeuv nga. 22-anr nae 26-anr heugar deuq-anr arsaq saq-ir-euq Yorsaev-euq daefzir-anr aqyawf-euq garkawv aqjox-aer mawrlar-eu nga laer tiqkawv lof-aer heugar deuq-anr guilar-awr hawcaw lar-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Ardanqbae sanqbof deuvma 50, deuvzaq 22 nae 26, Yorsaev-euq daefzir arsaq saq-euq mae lawr. Miqyaer-euq dawqkawq heugar deuq aqjox-aer aer-eu nga laer aer-eu nar, Yorsaev-aq, aqyawf aqda-euq miqsawr zaqdeuq naeq-aer Irjirtuv mirkhanq lafkhoer daef davlef-eu mae. Aqyawf shir ngae, aqyawf-euq arkhof 50 byanlar-euq mae. Erpaqleq-euq zaqdeuq khawr-eu oeqpaq oeqma deuq mawrle ngae keuvni, aqyawf daef keuv-eu mae. Maqnarseq-euq aqli Maqkiqlar-euq zaqdeuq-anr khawf, aqyawf maqshir minav-aer, aqyawf miqsawr zaqdeuq lafkhoer ha anr naeq yaf-euq mae. 24, aqyawf-euq maernmr deuq-anr aqyawf aernaeq-eu, Ngar zir jir ler shaw-iq mir-a. Aerkhawf, Miqyaer nawmaf-anr yawmuiq paq-aer ngaeqghae dan teq naeq-eu lafkhoer, mirkhanq heukhanq lafkhoer nae nawmaf-anr sheuqdov ghae-awr, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov aqha maf-anr aqyawf nae sarjax dzaqtsaev taq-euq mirkhanq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. 25, 26, Miqyaer nawmaf-anr mirkhanq khoerkhanq lafkhoer sheuqghae naeqlaf ngae, ngaq-euq ghawrmawr-anr khawf khoergar baf ghae-eu gharduq nawmaf sarjax dzaq-awq laer Yorsaev aer-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax bidzaq-euq mae. Khoernar, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Yorsaev zir jir-euq mae. Aqyawf zir jir ngae, aqyawf-euq arkhof 50 byanlar-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr maqya bof-ir ni, aqyawfmaf yawmuiq paq-aer lavsav-awr, saqpar nae lanrcuf ghaq mirtsa mawrdmq lafkhoer baf anr taq-euq mae. Miqyaer dawqkawq gharduq-anr Yorsaev-euq daefzir-anr gharduq-anr yawnymr nymr laer ghae arsaq saq-ir-eu gar, heu gharduq-anr bae haw-awr nae, Yorsaev aqyawf zir jir keuvlar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq daefzir-anr maqaer, aqyawf-euq maernmr deuq-anr, aqyawf-euq oeqpaq oeqma deuq-anr dawrcoeni yawma ma laer-euq nar, Yaqkov-euq lafma-anr nae Miqyaer-euq bawqtov jav-awr, Yaqkov aqyawf-euq tsawrmyanr tiq myanr nar Irsaqleqlav laer tsawrmyanr khoermyanr-anr nae-euq tsawrjeuq bipyeuf lar gharduq, Sanqpaq Miqyaer bawqtov heu aqjox-aer laeqhmq taq-euq nga laer, Yorsaev-euq daefzir-anr bae panmaeq naeq-eu garkawv mawrlar lar. Teumirnae-euq li-eu maqbaw ni ghae-eu Miqyaer-euq bawqtov taq aqjox ghae-eu nga laer, heugar deuq-anr khawvlar ngae, aqjox-aer dzawgeuf lar paq-aer ghae nga. Yorsaev-euq daefzir-anr Miqyaer-euq bawqtov li-eu maqbaw bawqtov aqjox-aer panmaeq taq laer-eu nar, marmar nar Yorsaev-euq daefzir taef-anr maqngeur. Yaqkov-euq lafma-anr nae jeuqle ovle-euq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov jav nga laer mawrlar lar. Aqjeq mirnae, deuvzaq 22 hawr-eu 23 heugar deuq-anr bae, Yorsaev-euq lafma-anr taef-aer aerkeuv nga aer-eu khawf nae, oeqpaq oeqma-anr keuvni, Yaqkov-euq arjeuq arcanr nae jeuqle ovle-euq, Yaqkov-euq lafma-anr nae bi daefle, daefle-awr jeuqle ovle-euq yawqghaq navluf-anr aerkeuv mae. Teumirnae-euq Miqyaer-euq bawqtov teu Yorsaev aqjox panmaeq naeq-eu nga. Li-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq bawqtov teu-aq, Yorsaev-euq daefzir taef maqngeur. Iqnan Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni-aq, nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqkaq, Miqyaer-euq bawqtov teu jav-eu. Teumirnae, nyiq paw dzerdzaq-anr nae aqdui hawmawr nya-eu nga. Shiqshaq jir paw yawdaef daef gar tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar saflar paw jir ni. Iqnan nawr hawr ngar Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuf nar, Miqyaer-euq bawqtov li-eu maqbaw nawq ngaq-anr daefzir-anr jav mae. Teumirnae-euq naqba tif li-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq bawqtov taq aqjox-aer jav-eu nga laer aernar, guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq yamawr-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq yamawr-eu mae. Shiqshaq jir paw taef-aer-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq taef maqngeur. Aerkhawf ni-aq, saflar paw Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq nawq-euq o nae, nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mirnae, Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-eu mirnae, armyav ghaq nawq-euq daefzir-anr nae, nawq-euq o nae, Miqyaer-euq lafkhoer siqnya lar-eu armyav ghaq jawrle. Nawr Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu nar, Miqyaer bawqtov nawq-anr jav-eu mirnae, guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq nawq-anr nae ngaq-anr nae dovle-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqgeu jeq la, saflar paw nae Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr, Yeqsur Kali hageuf-eu jeq za-awr nae, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr ovsiq ovshaw-awr hageuf-awr, Yeqsur Kali-euq maeqnan nawr jeq-aer ngar jeq-aer cantae-eu tsawrhaq deuq-anr, guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq heugar deuq-anr bae aqdui yamawr-eu mae. Teumirnae-euq 22 hawr-eu 23-eu gar deuq-anr tiqpov par gui ma. Aer-eu, Yorsaev-aq, aqyawf aqda-euq miqsawr zaqdeuq naeq-aer Irjirtuv mirkhanq lafkhoer daef davlef-eu mae. aqyawf shir ngae aqyawf-euq arkhof yar tser byanlar-euq mae. Sanqbof heugar deuq-anr yawpuir puir laer janr taq heugar deuq-anr, Erpaqleq-euq zaqdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq mawrle ngae keuvni aqyawf daef keuv-eu mae. Aerlof-aer Yorsaev-euq or nae aqyawf-euq zaq Maqnarseq hawr nae Erpaqleq nyiq ghaq mae. Heugar nae-eu Erpaqleq hawr nae Maqnarseq-euq zaqmiq zaqyo deuq daefle-awr jeuqle ovle gar keuvni, heugar deuq-anr aer-eu, Yorsaev yamawr-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae heu-aq aqgeu jeq yamawr nga. Miqyaer-euq bawqtov teu-aq tsawrhaq tiq ghaq-anr taef-aer kur-euq gar nae, Miqyaer tiq ghaq-anr ghoe-euq taef-aer, aerkhawf ni-aq Miqyaer aryamq saqlar ngae guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq yabi mawr-eu. Sanqbof Yawrnav lafov par ir ka gar aer-eu, Maqnarseq-euq aqli Maqkiqlar-euq zaqdeuq-anr khawf, aqyawf maqshir minav-aer aqyawf-euq miqsawr zaqdeuq lafkhoer kharlanr naeq yaf-euq mae. 22 khoer 23, Maqnarseq hawr nae Erpaqleq-euq zaqdeuq oeqpaq oeqma deuq yamawr-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq. Iqnan aqduimaf aqkaq lawnmr-aq, zir baw-eu tsawrhaq khawf jawr nga. Hawr-eu zir maqbaw-eu tsawrhaq jir jawr-eu nga. Zaqmuiq jawrshar dov-anr zawqjir-euq lafkhoer jawr ngae khavbaev maqpyeuf-eu deuq nar, zir za zir baw-awr daef mawf nga. Zaqdeuq oeqpaq oeqma deuq, oeqpaq oeqma taef maqngeur, oeqlaeq-anr keuvni mawrmawf nga. Heu manrmanr ni nar Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq tiqjeq nga, tiqghaq-anr tirghaq maqdur ler-eu. Yaqkov-euq daefzir jir ni-euq Miqyaer-euq guiqlanq keuv-euq mirnae, aer-euq yamawr nga aqyawf-euq oeqpaq. Aerkhawf ni-aq Yorsaev jir ni Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae aqyawf 110 khof yadaef-eu mirnae, aqyawf-euq oeqpaq oeqma deuq yamawr-eu. Maernmr deuq-or, hawluf-eu deuq-or, iqnan aqdui-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov li-eu maqbaw ni nawr ngaq daefzir-anr bawqtov jav-eu mae. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir jir ni Miqyaer zmq-eu lawdur ni, Miqyaer-euq bawqtov khoer-aq li-eu maqbaw ni, Yorsaev-euq daefzir-anr zmq-awr, Yorsaev-euq daefzir-anr bimawr lar-euq mae. Yaqkov-euq daefzir-anr zmq-awr, Yaqkov-euq daefzir-anr bimawr lar-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer Yorsaev-euq daefzir aqyawf tiq ghaq taef zaqyo nyiq ghaq jawrle-awr, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq-anr nae oeqpaq oeqma deuq par jawrle-euq mae. Teumirnae heu Sanqpaq Miqyaer aqgeu jeq zmq mawf-eu nga laer aer-eu nar, tsawrjeuq bipyeuf larni, yawbae pov maeq-eu gar par hawkhof ir-eu nar, Yorsaev-euq maernmr cawqdeuq, aqyawf-euq aqda, Yorsaev-euq maernmr cawqdeuq maqaer, Kaqnaq-eu mirkhanq-anr nae Irjirtuv mirkhanq-anr oeka ngae, 70 ghaq dawqpae oe-euq taef-a. Aer-eu khawf ni-aq, iqnan tiqnan keuvlar ngae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu khoer-aq, guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq bipyeuf larni gharduq, Irjirtuv mirkhanq-anr bae bi oeka-awr, muiq-eu paertsanr jawrduq-anr bijawr le-awr nae, yawqjeq navluf tsawrjeuq laer bipyeuf larni, Sanqpaq Miqyaer iqnan Yaqkov hawr-eu Irtsav-anr ghoe-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov-eu Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq tsawrca-anr jav khoer-aq, Miqyaer-euq tsawrjeuq laer bipyeuf larni, tsawrhaq armaf mafma bipyeuf lar-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir-anr ngaq daefzir-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq bawqtov-aq, shiqshaq jir paw taef maqngeur, iqnan saflar paw keuvni nawq-anr ngaq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq zaqlanr laer bimyaq larni gharduq nawq-anr hawr-eu ngaq-anr zmq-eu mae nar, iqnan nawr hawr-eu ngar, nawq-eu gar ngaq-eu gar mrluf ma lor. Miqyaer-euq lafkhoer iqnan nawr hawr-eu ngar Miqyaer-anr siqnya lar-euq jeq-aer, tiq ghaq-anr bae, tiq ghaq aqnav-anr bae, tiq mur aqnav-anr bae, cawq tiq ghaq aqnav-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq nawr maeqnaeq luf ma laq? Khoerlof-aer ghae ngeur lawq nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr zmq-awr, muiq-eu tsawrjeuq bipyeuf, guiqlanq huiq-eu guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq bipyeuf gharduq, Miqyaer-euq bawqtov nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir-anr Miqyaer-anr zmq-eu mae. Teumirnae heugar deuq-anr par hawkhof ir kar-eu, Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 5-anr, Sanqpaq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aqjox aer-euq nga laer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr aernaeq-eu, Mqpaw ghawrleur-awr aqguir khoerdeuq-anr nawr guihaw sher. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq aqguir khoerdeuq lof-aer jeuqle ovle taef-a laer, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu mae. Dzar-ir tiqdeuv deuvma 22 deuvzaq 17-anr aqjox-aer paraer-euq nga laer nar, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr mq khoertav jav-eu aqguir deuq lof-aer maqaer, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu kharshuif dae lof-aer maqaer, ngar bijeuq bi ovle mae ma. aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-anr ghaqler taef-a. Sanqpaq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax dzaq. Maernmr deuq-or, Sanqpaq Miqyaer zmq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq bawqtov-aq tiqjawr-aer maqtsaevler-a. Sanqpaq Miqyaer zmq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq bawqtov aqmyanluf jav-awr nae, li-eu maqbaw-eu bawqtov khoerghaq-euq daefzir-anr jav-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu lafkhoer-aq, Miqyaer-euq bawqtov aqgeu ngae le la? Nawq-euq ghawrmawr heu, ngaq-euq ghawrmawr heu, saf jir-awr mirtsaq heumyanr nae aryamq jir ngae, hawr ngae mae. Miqyaer-euq bawqtov nawq-euq ngaq-euq daefzir-anr bae zir jir-euq, Miqyaer-euq bawqtov nawq-euq ngaq daefzir-anr bae jir-euq maqpar jav-euq. Iqnan nawr hawr-eu ngar Miqyaer-anr siqnya tiq ghaq nar, iqnan nawr hawr-eu ngar saf ha ghawr-eu keuvni, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq-anr Miqyaer-euq bawqtov bipyeuf ler nyani gharduq-aq, li-eu maqbaw bawqtov jav-eu mae. Aerkhawf ni-aq, nawq-euq daefzir-anr, ngaq-euq daefzir-anr jav-eu bawqtov khoer hmq bae, nawr ngaq arnavni ghovshaw nya de. Jarlif heu nyiq deuv, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer dawqma sarjax dzaq ngae, Miqyaer aqyawf-anr, Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawr bijeuq bi-o, nawq-euq lafkhoer nae bijeuq bi o le ma. Nawq-euq daefzir-anr nae nawq-euq tsawrjeuq tsawrca bi huiq-eu, muiq-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf dovlar ma. Huiq-eu tsawrjeuq tsawrca bidov lar ma laer naeq ngae, Aqbyaqhaq jancoer mae la? Aqyawf-euq daefzir-anr yawduir ma-aer par dzawgeuf paq ghae la? Teumirnae iqnan Yorsaev-euq daefzir-anr hawler ngae-aq, Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer nae aer-eu jeq-aer tsawrjeuq tsawrca, tsawrhaq armaf maqma maqpyeuf lar nga laer-aq, Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq bawqtov-anr uicuiv yawhuiq huiq laer mawrlar-eu gaqduq la? Aqgeujeq ngar laer-eu nar, iqnan Yaqkov-euq lafma-anr nae zaqyo 12 ghaq daefle-awr, zaqyo khoer 12 ghaq-anr nae oeqpaq oeqma bawle-euq mae. Zaqmiq zaqyo ghawqmya daefle-euq mae. Teumirnae heu 12 ghaq nae ghawqmyani pyeuflar-eu jeq-aer, Irtsav-euq oeqpaq oeqma, Yaqkov-euq oeqpaq oeqma deuq-anr nae jeuqle ovle-eu aqyawf shaev aqyawf, aqyawf shaev aqyawf-anr oerkar ngae tiqjawr, dov-ir-eu sanqbof par haw-ir-eu nar, or, tsawrjeuq ghawqloeni huiq-eu tsawrjeuq pyeuflar, ghawqnavni huiq-eu tsawrjeuq pyeuflar. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov Yorsaev-anr zmq-awr nae, aerma tsawrhaq-euq aqlaf-anr ghoe-awr nae khawf-a ngir, Irjirtuv mirkhanq-anr bi anq ghae khoer-aq, Yorsaev aqyawf Miqyaer-euq bawqtov-anr ghovshaw-eu mae. Aqyawf maernmr deuq-anr aernaeq, heugar bijawr le khoer-aq, nawmaf maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer bijawr le-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae Miqyaer bawqtov Yorsaev-euq daefzir-anr jav-eu khoer-aq, aqjeq mirnae, iqnan Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq khoer, huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma. Aqguir hawsher, iqmalavshav daegar-anr hawsher. Iqmalavshav karshuif lanrdae-anr jav-eu karshuif jeq-aer, mq khoertav tsaeq-eu aqguir jeq-aer tsawrjeuq tsawrca bimyaq lar ma laer jeq, iqnan Yorsaev-euq daefzir-anr pyeuflar-euq mae nar, khoer-aq aqgeujeq la? Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer-euq bawqtov aqyawf daefzir-anr jav-eu mae. Maernmr deuq-or, nawq-euq daefzir-anr aqgeujeq-anr bawqtov, Miqyaer-euq bawqtov jav la? Nawr siqduq nae jawr ma lor. Maqjawr-euq ngeur law nar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-or, nawq-euq bawqtov ngaq-euq daefzir-anr panmaeq naeqlaf. Nawr nuima tsaq-eu jeq ngaq-euq daefzir-anr panmaeq naeqlaf-awr, nawr nuikhanr shirni ngar daefnya-eu, daefnya ni nawr ngaeqghae naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer Jarlif gui-awr povtser pyaevtser Miqyaer nae cawqcawq-eu nar, Miqyaer-euq bawqtov nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr bae Miqyaer panmaeq naeqlaf mae. Khoermirnae aqdui Sanqpaq Miqyaer nae cawqcawq-eu maqya tsaevler-eu mae. Yorsaev daefzir-anr aqduimaf ghawqnavni dzawgeuf paq ghae-a. Teumirnae-euq Miqyaer-euq bawqtov-aq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr li-eu maqbaw ni aqmyanluf jav-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Khoer-aq naqba tif, guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq yamawr-euq nyiq deuv tiq deuv maqtsaevler ni jav-eu Miqyaer-euq bawqtov aqgeujeq-anr aqjox-aer ghae-euq nga laer aer-eu nar, Miqyaer nae laeqhmq-eu mirkhanq yamawr-euq, Miqyaer nae laeqhmq-eu mirkhanq aqjox-aer yamawr-euq nga. Deuvzaq 24-anr heulof-aer paraer-eu, aqyawf-euq maernmr deuq-anr aqyawf aernaeq-eu, Ngar zir jir le shaw-iq mir-a laer Yorsaev nae aqyawf maernmr deuq-anr aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nawmaf-anr yawmuiq paq-aer ngaeqghae dan teq naeq-eu lafkhoer, sanqbof yawpuir puir laer heugar deuq-anr aqjox-aer paq-aer nga laer nar, mirkhanq heukhanq lafkhoer nae nawmaf-anr sheuqdov ghae-awr, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, aqhamaf-anr aqyawf nae sarjax dzaqtsaev taq-euq mirkhanq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Yorsaev Kaqnaq-euq mirkhanq maeqhu paw jav-eu khoer aqjox-aer ghae la laer aqyawf maqmawr khaq. Yawzaq-anr ngae lawnmr aqyawf jir Kaqnaq mirkhanq jawr nae, aqyawf-euq ardov, aqyawf-euq maernmr, aqyawf-euq muir-eu mirnae bi anq-awr nae, anqdzaq-awr nae Irjirtuv mirkhanq-anr jawrle-euq nga. Aerkhawf ni-aq, iqnan aqyawf-euq zir jir keuvlar-euq, 110 khof byanlar-euq, 180 khof byan ngae aqyawf zir jir-eu, aqyawf zir jir ler laer ngae, aernaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr bae sheuqdov mae de. Sanqpaq Miqyaer nawmaf jawrgar oe mae de. Teumirnae iqnan ngaq zir jir keuvlar shaw mya. Miqyaer-euq mirkhanq khoerkhanq-anr Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr bifnaeq ma laer dawqma sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr le-ur ngae, nawmaf maqya ngaer ni aqyawf-euq shaqyoeq jir yur nae anr le laer-euq aernaeq-eu mae. Teumirnae-euq Yorsaev aqyawf dawq saqsaq-eu, aqyawf-euq zaqdeuq oeqpaq oeqma deuq aqyawf-euq maernmr deuq-anr heulof-aer aernaeq yaf-euq mae. Bawrtsanq sanqbof-anr heugar deuq-anr haw-ir-euq nar, deuvma 13, 25 hawr-eu 26-anr, bawrtsanq sanqbof heugar deuq-anr garkawv hawler ngae, aqjeq garkawv nga laer nar, Morseq Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca sheuq-awr nae, kharsiq lanrdan-aer 40 khof can. Aerkhawf ni-aq, mirtsaq tiqtsanr tiqtiv-anr keuvlar ngae tiqjawr, Morseq Yorsaev-anr, Yorsuv-anr aernaeq-awr nae, hawr-eu Irsaqleqlav 12 jeuq-anr tiqjeuq-anr bae, tiqjeuq-eu lafkhoer aqyuif tiq ghaq bidov lar-awr, 12 ghaq le-awr nae Kaqnaq-euq mirkhanq-anr shoeqsho ler sher. Aqjox ghae-eu mirkhanq nga. Aqjeq mirnae mirkhanq khoerkhanq-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr bifnaeq ma laer-eu mirtsaq paertsanr khoertsanr bae shoq haw ler sher. Nawmaf cu haw hoeq ler sher. Aqjox ghae nga laer hawkeuv ler sher. Nawmaf-euq myav-anr nae hawmawr ler sher. Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-eu mirkhanq aqjox ghae nga laer Morseq nae-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-anr haer-awr nae bi le-euq mae. Teumirnae bawrtsanq sanqbof deuvma 13, 25 hawr-eu 26-anr Morseq nae shoq haw hoeq ler sher laer Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bae 12 jeuq-anr nae tiqjeuq-anr tiq ghaq dovlar-anr 12 ghaq hawler-euq mae. Khoergar deuq-anr hawler-euq 12 ghaq-anr nae Miqyaer nuima tsaq-awr, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer-euq bawqtov-anr ovsiq ovshawq nya-eu ghaq nyiq ghaq anr nga. Khoer aqsur ghaq la, Yawshuif hawr nae Gaqlaer. Khoernyaf-euq hawhaeq nuideuq 10 ghaq jeq maqdur ler-a. Aqjeq mirnae, aqyawfnyaf Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Yawshuif hawr Gaqlaer Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov siqnya-eu mirnae, Yawshuif hawr-eu Gaqlaer Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov Irsaqleqlav-anr-euq lafkhoer Miqyaer nae muiq-eu bawqtov laeqhmq taq-euq aqyawfnyaf siqduq nya-eu mirnae, Yahweh Miqyaer, janmanr tsanr ghoemanr tsanr Miqyaer aqyawfnyaf siqduq-eu mirnae, teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq bawqtov yawqyamq navluf, yawqjawr navluf, aryamq arlawr maqdur ler, tsawrhaq arghaq maqdur ler nga laer-aq, yawqghaq navluf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer bawqtov heulof-aer laeqhmq taq mae. Deuvzaq 25 hawr 26 heugar deuq-anr aqjox aer-eu nga laer aer-eu nar, 40 nan keuvni mirkhanq khoerkhanq-anr 80 haw ghaq ngaejawr, khoeqsho ler-euq tsawrhaq khoerdeuq ghofle-eu mae. 26-anr aqjox aer nga, Paqlaq aqbawrtsanq bawrdanr lafkhoer Kaqdeqshar laer kur-eu jawrduq-anr Morseq, Aqloq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq armaf armur deuq dawqtawvluf gar jawrgar aqyawfmaf of keuvle-euq mae. Aqyawfmaf nae-euq kharya mawr-euq, kharya mawr yaf-euq jeq garkawv dzawrnaeq-awr, dzawrmaeq-awr, aqyawfmaf nae yurkhof lef-eu arsiq deuq khawf, aqmaeqnaeq khawf, aqyawfmaf nae-euq yurkhof lef-eu arsiq deuq khawf maeqnaeq-eu mae. Jarlif-anr heugar deuq hawlar ngae, Kaqnaq mirkhanq-anr hoeqsho ler nya laer-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq aer-eu jeq-aer tiqjeuq-anr nae tiq ghaq tiq ghaq tserdov lar-awr 12 ghaq le ngae, le-awr ghofle ngae keuv 12 ghaq tiqkawv lof ghofle-eu mae. Aerkhawf ni-aq, heugar deuq bawrtsanq sanqbof deuvma 13 nae 25, 26-anr heugar nar, aqyawfmaf nae hoeqsho ler-awr garkawv jov-a nga laer, jeqnan paw haw haw-ir nar siqlar mae. Aqyawfmaf arsiq arluv nuikhanr tiqshir, nuikhanr yawdui ma shirlar paq ghae-eu lov duidui-eu arsiq arluv pyeuf, muiqdui dui-eu mirtsaq paertsanr pyeuf nga laer aqyawfmaf hawmawr-eu mae. Teumirnae-euq heugar deuq-anr aqyawfmaf nae-euq Kaqdeqshar laer kur-eu mirkhanq-anr heugar deuq keuvlar ngae, Kaqnaq mirkhanq le-anr nae ghofle-eu 40 nan aqyawfmaf aryamq zmq. Teumirnae yasiq tsawrganr ur deuq aer-eu, Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq teu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, Kaqdeq sharlaer laer kur mirkhanq-anr heugar deuq-anr nae Kaqnaq mirkhanq-anr le ur-eu teu, aqyawfmaf tsawrjeuq jeuq lan ni le ur lawnmr khawf ni 40 nan dawqpae nar maqya can laer heulof aer-eu nga. Aerkhawf ni-aq, aqyawfmaf Miqyaer-anr gaq-eu maqsiq nya. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu maqsiq nya. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqsiq nya. Miqyaer-anr guv-eu jeq maqsiq nya. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq aqyawfmaf maqsiq nya mir 40 khof aqyawfmaf-anr Miqyaer maeqnaeq-eu mae. Hawr-eu ghawqmya jeq-eu baqda mirnae aqyawfmaf 40 khof kharsiq lanr dae ya can mae. Heugar deuq-anr khawf lar-euq, muiq-eu jawrduq paertsanr heu tsanr aqjox ghae-eu nga. Or, muiqdui dui-eu, nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu, lov duidui-awr muiqdui dui-eu mirtsaq paertsanr aqmyanluf, aqmyanluf byaq-uir jav-awr aqcoer kuf-eu mirkhanq mae. Dzar-ir iqnan aqduimaf Irsaqleqlav-eu mirkhanq-anr parhaw khof-ir sher. Iqnan aer-eu ma aqnymr sarkar. Irsaqleqlav aqjox ghae mirkhanq la, kharshuif lanr dae taev jav-eu mae. Iqnan aqduimaf taq-iq mirkhanq, ma mirkhanq, lafbuiq-eu mirkhanq jeq-aer heugar lof-aer aqduimaf khoerjeq dzaqmawf heujeq kamawf nya laer kharngeur-eu jeq maqka nya-eu gar dur mae. Aerkhawf ni iqnan Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq bif-eu yawqjeq navluf ka nya gar dur nga. Aqjeq mirnae-aq, aqyuif nan nar Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-anr gaq-eu jeq siqnya lar. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq siqnya lar. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-anr maqgaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq, Miqyaer-anr-euq muir-eu mirnae, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq-anr yawzeu maqbaw ni yawdaef daef-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr bae diq maeqnaeq-awr, ghawqmya pov ghawqmya pov aqyawfmaf-anr zaqkhav bigeuf mae. Zaqkhav bigeuf taef maqlof ni-euq meuq maqbaw ni, aqyawfmaf-anr bicaev byovjir bicaev pyav jir-euq mae. Teumirnae-euq aqduimaf hawsher, Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirtsaq paertsanr teu-aq, muiqdui dui-eu mirtsaq paertsanr, aqyawfmaf bijawr ler ma laer bifnaeq ma laer dawqma sarjax dzaq-a jeq-aer Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr bifnaeq mae. Muiq-eu bawqtov arnavni nga. Teumirnae-euq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq bawqtov taq tiqghaq-eu daefzir-aq maqaer nyani, yawdui ma zanqler paq-aer ghae-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir, ngaq-eu daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer muiq-eu bawqtov jav-eu mae. Muiq-eu bawqtov laeqhmq taq lof-aer durni, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirtsaq paertsanr nawq-anr ngaq-anr bijawr mae. Iqnan nawr jawrluf-eu mirtsaq paertsanr heu tsanr, nawr Miqyaer nae laeqhmq taq-eu paertsanr nawr jawrluf ma laq? Mirtsaq paertsanr khoer-aq aermawf-aq nymr dzan zar ghawqmyani jav gar aermawf maqngeur de. Ngaq-aq bawleq mirnae sarter mirnae pyur jav-eu smrmuiq aqda mirnae mirtsaq ghawqmyani zeur kuf taq-awr nymr nymr ma tsov taq le. Khoergar deuq-anr aermawf maqngeur de. Miqyaer-euq dawqkawq lawnmr-aq Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bif-a. Mirtsaq paertsanr ghawqloeni ghawqloe maqdani-euq maqaer nyani, mirkhanq bawbaw-aer tsawrjeuq bijawr ni gharduq bif-eu ngeur nga. Aerkhawf ni iqnan nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir, Sanqpaq Miqyaer-euq mirkhanq laeqhmq taq gar bijawr-eu aqgeu deuq-anr le. Iqnan nawr-eu zawqjir, nawr jawrluf-eu jawrduq paertsanr, khoer hmq bae nawr jawrluf ma laq? Yawqghaq navluf jawrluf taef-a. Aerkhawf ni-aq nawr jawrluf-eu jawrduq paertsanr heu tsanr aqjox janr-eu aqmyanluf byaq-uir bi yoer-awr maqtsaevler-eu aqcoer bijav ni aqjox yajanr la? Iqnan nawr haw ngar Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq jeq-aer nawr ngar loq mae. Khoer aqgeu jeq la? Sanqpaq Miqyaer-anr dawq-anr narhaq-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr yawdaef daef-eu, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr tsuvtaeq taq-awr nae zifdan ni naqbawr coer tavni taq-awr nae Miqyaer dawqkawq narhaq-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoeghoe-aer aqmyanluf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer yawdaef daef-eu aqdui-euq daefzir-anr heuloq mae. Heulof-aer janr-euq ngeur lawq nar, iqnan nawr jawrluf-eu jawrduq paertsanr khoer tsanr, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq-eu, ngaq-anr bifnaeq jawrduq paertsanr khoer tsanr-aq, guiqlanq pyeuf-eu paertsanr pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan nawr haw ngar Miqyaer-anr gaq-eu tiqghaq ngeur lawq nar, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq-awr, jawrduq paertsanr khoer tsanr bi lavsav muiq-awr, aqdui-euq gardzer, aqdui-euq baerdzer jawrcawq deuq-anr Miqyaer bi lavsav muiq mae. Khoerlof-aer durni, nawr haw ngar nawq-euq ngaq-euq jawrduq paertsanr lavmuiq nya-awr, zawqjir-euq lafkhoer lavmuiq nya nar, nymr kaq taf-eu deuq-anr lavmuiq, armaf mafma-euq armur lavhuiq lavmuiq-awr, mirkhanq mqdzer miqdzer keuv-ir ghaeni Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq pyeufdov nya ghae-eu, iqnan aqdui-euq jawrduq-anr nae aqdui-anr nae guiqlanq pyeuf-eu jawrduq paertsanr bipyeuf kar-eu. Heugar deuq-anr aer-eu mae. Yawqjawr navluf maqtsaevler ni byaq-uir yoer-awr, aqcoer maqtsaevler ni yoer-eu mirkhanq. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir heu, arnavni Miqyaer naeq-aer ghoe-awr yawdaef daefle. Arnavni Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq nae yawdaef daefle. Heu-aq nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq bawqtov li-eu maqbaw jeq-aq, zanqler paq-aer ghawqmyani jav, ghawqmya jeq jav mae. Iqnan aer-eu jeq-aer nawq-anr zmq-awr ngaq-anr zmq maqdur ler la. Smr jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-euq li-euq maqbaw-eu bawqtov-aq aqjox ghae-eu nga. Yawshaef-anr heugar deuq-anr hawlar ngae, deuvzaq 25 hawr-eu 26-anr aqjox ghae-eu nga laer-eu nar, Miqyaer-euq guiqlanq lavtav dawqsaq saq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq lavtav dawqsaq saq-eu. Iqnan heugar deuq hawluf-eu tsawrmawq tsawrkhav jir jawrluf-eu ngeur law nar, aer ma, tsawrkhav khavlar-anr tsawrmawq mawqlar-eu deuq ghawqni-aq, zaqdeuq zaqmiq zaqyo jawr jawr, zawqjir lafkhoer byanlar-awr jawr-eu nar, aqpiq aqbawr baw-ir-awr arkhof lar-awr zirjir keuvlar-eu mir-a laer yawqha ghaq maqbyan maqloq nya laer noeq-eu nar, nawr hawr ngar sharnoeq taq maqlor. Arsaq saqler-eu lafkhoer aqjox-aer dawqsaq saqle. Dawqsaq saq-eu khoer aqjox-aer dawqsaq saq-awr nae aqdui zirjir-awr Sanqpaq Miqyaer jawrgar ghofler le laer noeqtsov taq le. Yorsaev-euq daefzir-anr nae yawdui dzawgeuf paq ghae nga. Aqyawf-euq dawq-aq, dawqsaq saq-eu dawq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq lavtav aqyawf dawqsaq saq-eu mae. Aqjox-aer Miqyaer-euq guiqlanq lavtav aqyawf dawqsaq saq-euq nga laer aernar, deuvzaq 25 hawr-eu 26-anr, deuvzaq 25-anr heugar aer-eu, Miqyaer nawmaf-anr mirkhanq khoerkhanq lafkhoer sheuqghae naeqlaf ngae, uqshoe aer dzeur maqde. Byaq-uir yawqjawr navluf yir-awr, aqcoer yawqjawr navluf jav-eu mirkhanq-anr, aerkhawf ni-aq, heugar deuq-anr byaq-uir hawr nae aqcoer taef-aer maqngeur-eu, byan duidui-eu mirkhanq, lov duidui-eu mirkhanq, bawle zale-eu mirkhanq, Miqyaer guiqlanq bif-eu mirkhanq laer aermawf-eu mae de. Teumirnae Yorsaev aer-eu, Miqyaer nawmaf-anr heulof-aer byan duidui-eu mirkhanq-anr sheuqur lef-awr bijawr ngae, ngaq-euq ghawrmawr-anr khawf, Yorsaev aer-eu, ngaq-euq ghawrmawr-anr khawf, khoergar bafghae-eu gharduq nawmaf sarjax dzaq-awq laer Yorsaev aer-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax bidzaq-euq mae. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir heu-aq aqjeq mawrlar nga. Miqyaer-euq guiqlanq lavtav dawqsaq saq-eu. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq zirjir keuvlar ngae, nawr aqjox-aer dawqsaq saq le. Dawq ngaeq ngaeq-eu dawqsaq saq-eu khoerdawq, daef yaf-euq zaqdeuq, daef yaf-euq oeqpaq oeqma deuq-anr, oeqlaeq deuq-anr aqjox-aer dawqsaq saq nae nawr arsaq saq le. Iqnan nawr hawr ngar Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr siqnya-eu tiq ghaq pyeuf ngeur lawq nar, Yorsaev daefzir aqdui dzawgeuf paq-aer nga. Miqyaer-euq lafkhoer dawqsaq saq-eu heuloq nga. Miqyaer-euq lafkhoer cantae-eu lafkhoer ghaq bikhav ni, oeqpaq oeqma zaqmiq zaqyo deuq-anr bidaef ghaenya-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif-awr arsaq saq-eu heuloq nga laer heulof mawrlar laf. Heulof ghae ngeur lawq nar, Yorsaev-euq daefzir jeq-aer aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq lavtav dawqsaq saq-eu ghae mae. Kaqnaq-euq mirkhanq iqnan aqduimaf saflar pawdzer dzaq-anr daeq dza ler-euq nar, aqgeu deuq-anr paraer nya paq ghae-eu nga. Mqtav mirkhanq-anr aernya lof-aer dur mae. Miqyaer-euq mirkhanq-anr aqduimaf khawf nae daeq dza nya-eu mae. Teumirnae tiqnan tiq yamq tsaqlar ngae, aqdui mirtsaq heumir-euq lafkhoer-aq, maqawq-a. Daef-eu yawshaq mae laq? Daef-eu yawshaq mae. Ghawqmya gar laqkhaq caer tavni yajawr, ghawqmya gar nuisar of jeq za-awr yajawr, ghawqmya gar nuinoeq nuidur maqya noeqshaq, dm ghaq dm lur garkawv maqya khanqlanr, dzaq-eu dawr-eu maqya noeqzanq. Aerkhawf nae ghawqmya gar guv-eu ga-eu jeq jav, dzaq-eu dawr-eu maqlof, dm ghaq dm lur-eu maqlof ni, ghawqmya gar shaqshaq zanqzanq-aer yajawr-eu mae. Teumirnae mirtsaq heumir khoertav ghawqmyanrni maqya daef-a laer aerkhawf ni-aq, shaq-eu zanq-eu lafkhoer nar-eu gawr-eu guv-eu gav-eu maef-eu sheuq-eu deuq lafkhoer-aq, maqya jawr-eu maqngeur. Tiqnan taef-aer khawf ni-aq, aryar nan tawq-eu nga. Aerkhawf ni-aq, dzaq-eu jeq, dzaq-eu dawr-eu kuf-awr, dm ghaq dm lur-eu kuf, yawqjeq navluf mr dzaq khawf dawr jav, kuqbae-eu lafkhoer pyurshuir lanqlar-eu mrlar-eu maqtsaev lerni urlar-euq nar, heulof ghae-eu deuq-aq, artser khof maqngeur, aryar khof maqngeur, ghawqmya ghaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef ni-euq, maqshir ni-euq yadaef-euq lawnmr-a laer heulof noeq jir jawr nga. Aerkhawf nae Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer Jaceuq sanqbof-anr deuvma 90 deuvzaq 10-anr aer-eu, Morseq nae-euq aertaq-euq, mirtsaq heumir lafkhoer tiqhaeq larkhaeq taef artser khof taef artser khof maqmyanr, maqmyanr de. Teumirnae iqnan nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir jir ni zir heu maqmyanr. Iqnan ha myanr-eu ngeur lawr-aq, Jarlif lafkhoer aer-eu 120 khof, Yorsaev ghawq ni-aq 110 khof daef taef. Iqnan nawr hawr ngar armyanni daef-eu laer noeqtmq taq le, noeqtsov taq le. Maqngeur nar, Yorsaev jeq-aer 110 khof daef-eu laer dur le la? 110 khof aqjeq mirnae heulof-aer daef le laer dur le. Ghawqmya ghaq heumyanni maqdaef mawf. Armyanni parya daef-awr armyanni parya jawr ngeur laf nawr-aq, iqnan nawr saf haghawr keuvni Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqpyaeq-awq. Nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu zir arsaq saqler ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-euq laftav aqdui dawqsaq saq khar-eu. Iqnan nawr Miqyaer-anr gaq-eu zawqjir-euq lafkhoer daqma geuf-awr, zawqjir-euq lafkhoer nymrsanr aqda, nymrsanr aqma pyeuf-awr nae, geuf-awr nae tawq-awr nae heu tiv-anr ja jawr-euq ngeur lawq nar, zaqdeuq-anr oeqpaq oeqma deuq-anr aqjox janr nae dawqsaq saq naeq nmr. Pyurshuir yawkhav khav pov ghawqle-awr maqshaq maqzanq mawf-eu nar, zaqmuiq jawrsar dovlarni yawqha-euq ghawrmawr dzaq-eu dawr yawkhav lavsav-awq. Zaqsiq tsawrganr maqtsaev lerni mrdzaq khawf dawr paw, aqmyanluf yawshuif shuif laer mrnya ni zaqsiq tsawrganr pov laer heulof-aer ghaq yabif mae lor, aqdui ghaq yabif mae. Aer-euq khawfni-aq, yawdaef daef-eu tiqzir-eu lafkhoer arpoeq khavdzaeq-eu heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae guiqlanq bif-a. Yorsaev aqyawf Kaqnaq mirkhanq-anr aerjeq yawzaq ngae jawr haw-awr nae aqyawf maernmr deuq nae Irjirtuv mirkhanq-anr bi anq le-euq mae. Aerkhawf ni iqnan Irjirtuv mirkhanq-anr aqyawf zir jir ler-eu laer ghae-eu lafkhoer dawqsaq saq-eu khoer-aq, ngaq-euq ghawrmawr khawf khoergar baf ghae-eu gharduq nawmaf sarjax dzaq-awq laer Yorsaev aer-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax bidzaq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax bidzaq-eu mae. Khartir nae ngaeq-eu gharduq maqngeur nya lor. Nawmaf sarjax dzaq, sarjax dzaq-awq. Maqdzaq-aer taqjuq. Ngaq nae-euq nawmaf-anr aer-eu heu-aq, Miqyaer nawmaf-anr bae sheuqdov-awr mirkhanq heu khanr bijawr ler mae de. Ngaq-euq ghawrmawr aerkhawf nae taq-euq Jarlif lafkhoer nar, aqyawf-euq shaqyoeq yur nae le laer, aqyawf-euq shaqyoeq khoerbav nae. Teumirnae-euq Yorsaev-euq zir jir-euq nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq teu Kaqnaq mirkhanq zaqkhav ya geuf. Heu khawf ni-aq, Miqyaer nae-euq bawqtov bifnaeq taq gar Aqbyaqhaq-anr panmaeq naeq-awr aernaeq-eu gar byanlar-euq mae nar. Aqjox lawr paq ngeur lawnmr-aq, Yorsaev-aq tiqnan noeqtsov taq-euq mae, noeqtmq taq-euq mae. Maqsiq, ngaq nar heulof-aer jan nya. Sanqpaq Miqyaer Yorsaev-anr Ardanqbae sanqbof deuvma 37-anr yufma khoer bima mawr ngae, Yorsaev-euq yufma heu, heu taef maqngeur nga laer ngaq-anr mawrlar nya. Ngaq-anr nar heulof-aer jan nya. Aqjeq mirnae, tiqnan tiq yamq tsaqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca heudeuq Irjirtuv mirkhanq sheuqdov-awr, Miqyaer nae laeqhmq-eu jawrduq paertsanr bijawr le ma laer aer-eu gar, aqyawf ngaeqkeuv ler ngae tiqjawr, Miqyaer nae aqyawf-anr yufma ma-euq heu, aqyawf yawhuiq yawmanr ghaq yageuf ler-awr, yapyeuf ler-awr, meuq-anr dzoeqdzaq yamr-awr, tsawrhaq heudeuq maqbi shirni, zir maqbi jir nae bibuq bidzeur-ir gharduq, heu navni taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq bawqtov aqjox-aer jav nga laer, Miqyaer-euq bawqtov Yorsaev-anr panmaeq naeq nga laer heulof-aer mawrlar nya. Ngaq-anr nar heulof-aer jan-eu nya. Maernmr deuq-or, teumirnae iqnan aryamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer guiqlanq laftav nawr dawqsaq saqya kar-eu, nawq-euq jeqnan daef yaf-eu, nawq-euq jeqnan jawr yaf-eu deuq-anr bae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae nawr guiqlanq bif-a. Yorsaev-euq daefzir heulof-aer aqdui-euq zir-aq maqmyanr yar. Aqjox-aer par janr ngeur lawnmr khawf ni-aq, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu-aq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq laftav dawqsaq saqya. Heugar deuq-anr bae, Ardanqbae sanqbof deuvma 12, deuvzaq 1, 2, 3 laer Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bae kurdanq bae-euq mae. Heugar deuq Aqbyaqhaq daefzir-anr heugar deuq of ir-eu ma. Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr Miqyaer kurdov laf-awr guiqlanq bipyeuf gharduq, Ardanqbae sanqbof deuvma 12, 1, 2, 3 heulof-aer aer-eu mae. Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu nawqda-euq nymr-anr nawr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr maeqnaeq-euq mirkhanq-anr ir-awq. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr ngar bijeuq bi ov le-awr, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov-eu tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Nawr aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar ngae keuvni, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr tsawrmyanr bidov ma. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq deuq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq deuq-anr ngar yaqkhaer yaq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bif-aq guiqlanq bif ma laer Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-euq mae. Iqnan Miqyaer-euq guiqlanq aqdui jaceuq kar-eu. Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-awr, Irtsav Miqyaer-euq dawqkawq narhaq, Yaqkov Miqyaer-euq dawqkawq narhaq, Yorsaev Miqyaer-euq dawqkawq narhaq. Aerkhawf ni-aq, tiqnan tiq yamq tsaqlar ngae, dawqma sarjax yawshuif dmq dovlar keuvlar-euq nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca Yeqsur Kali heughaq Meqsirya mae laer aqyawfmaf maqjan coer-eu mirnae, Meqsirya-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-eu Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq ghaqkhaer deuq maeq gar aqyawfmaf hageuf coer-eu, Beqtuvluv maf maqaer, Pawrluv maf maqaer, Aqpawrluv maf maqaer, ghawqmya ghaq Miqyaer-euq Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-anr aqyawfmaf maqhageuf coer mirnae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqduimaf iqnan Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur gar gaq keuvle-a. Aqjox lof par ghae-aq ngir, Heu-aq dawqtawvluf Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer can ghae-eu taef mae. Iqnan tiqpaw dzerdzaq nae aer-eu nar, Aqbyaqhaq Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr gaqle-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui daefzir-anr keuvle-eu mae. Khoer-aq aqjeq la? Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aer-eu, nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngar guiqlanq bif ma laer aer-eu khoer-aq, aqjeq nga. Aqbyaqhaq-euq or nae Miqyaer-euq kakhof jeq aqdui daefzir-anr keuvle ma. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov yawawq nga lor maqawq-a. Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu ghawqloeni huiq-a. Maqaer nyani, aqlaf heu arnavni cawqja-anr nae paraer ngae lor, Miqyaer-euq bawqtov aqdui maqdzawr jir nya ya. Aqjox lor par ghae lawnmr-aq, Yorsaev-euq daefzir-aq, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq taq-euq bawqtov-anr aqyawf ghovshaw-awr hageuf-awr nae, aqyawf-euq tiqzir Miqyaer-anr damqnaeq-awr Sanqpaq Miqyaer nae cawqcawq lafkhoer Miqyaer maeqnan cantae nga laer mawrlar. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir heu aer ma. Aqyawf zir jir keuvler ngae, Kaqnaq mirkhanq-anr bi urler-eu jawrler-eu laer Miqyaer sheuq urle ngae, aqyawf-euq mawrdo aqyawf-euq shaqyoeq heu bafnae le laer aernaeq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax dzaqdanq bae-euq ngae pov nae bifnaeq-eu mirtsaq paertsanr of-anr le-eu khoer-aq, Yorsaev aqyawf mawr taq-euq mae. Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq taq-euq lafkhoer aqyawf jir ni tsuvtaeq-awr, zifdan ni tsuvtaeq-awr nae aqyawf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer guiqlanq-euq laftav dawqsaq heulof-aer saq-euq mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu Miqyaer lafkhoer aqjox-aer arsaq saqler nmr. Aqduimaf yawdui mar dzawgeuf paq ghae-a. Li-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq bawqtov-aq, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir jav mae. Iqnan taqzanq ler, Aqbyaqhaq Irtsav zaqkov hawr-eu Yorsaev-euq daefzir taef jav maqnga. Aer-euq khawfni-aq, Miqyaer-anr gaq-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf-eu daefzir-eu lafkhoer Miqyaer-euq bawqtov jav. Li-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq bawqtov aqjox ghae nga. Yorsaev-euq daefzir hawr-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-anr nae dzawgeuf paq ghae-eu tiv, guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq Yorsaev yamawr-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq bawqtov her-aq, aqyawf daefzir taef maqpar ngeur nga. Tsawrjeuq bipyeuf lar-eu gharduq Miqyaer-euq bawqtov jav nga de. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae laeqhmq-eu mirkhanq yamawr-euq mae. Maqtaef-a. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq yamawr, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu mirtsaq paertsanr jawrduq jawrzar muiqdui dui-eu Aqbyaqhaq Irtsav zaqkov nae sarjax dzaq-eu mirkhanq-anr Sanqpaq Miqyaer Yorsaev bi panmaeq naeq-eu mae. Khoer-aq jeq la, tiqjawr-iq byaq uir yoer-eu maqtsaev ler, aqmyanluf aqcoer yoer-eu mirkhanq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni aqyawfmaf heulof-aer mirkhanq aqgeu ngae yatanq puq la, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr yawzeu baw-awr yawdaef daef ngae, aqyawfmaf mirkhanq heulof ghae Miqyaer nae guiqlanq bif-eu mirkhanq-anr aqyawfmaf yajawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, li-eu maqbaw Miqyaer-euq bawqtov-aq, aqjox ghae-eu nga laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq-eu laftav dawqsaq saq-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Iqnan nawr haw ngar, Yorsaev jeq-aer heulof ghae-eu, Yorsaev-euq lof ghae-eu hawhaeq, Yorsaev lof ghae-eu myavnuiv, Yorsaev lof ghae-eu aqghaer arnaq, Yorsaev lof ghae-eu nuima heusiq ur ma lor. Maernmr deuq-or, iqnan Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq bawqtov jav-eu mae laer heulof-aer aqdui-anr ghaq caw bif mawf mir-a. Iqnan nawr hawr ngar Miqyaer-anr gaq-eu tiq ghaq pyeuf lawr nar, Miqyaer-euq bawqtov-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu her-aq maqtsaev ler-a tiqjawr-aer. Iqnan nawr hawr ngar Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer nae cawqcawq-eu nar, Miqyaer-euq bawqtov, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir-anr arlawr arlawr-aer, aqyawf tiv aqyawf arlawr arlawr-aer heulof-aer Miqyaer panmaeq naeqlaf mae de. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov-aq tiqjawr-aer li-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Nawr Miqyaer-anr gaq-eu nar, Miqyaer-euq bawqtov khoer nawq-eu daefzir-anr ngaq-eu daefzir-anr zmq-awr nae Miqyaer-euq bawqtov mrpyeuf mae de. Iqnan naghanr paw aryamq lafkhoer heumyavni heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yorsaev-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui heulof-aer dzawgeuf kar-eu, hawr-eu yawqpov yawqha taef-aer heulof-aer ghaq paq yur geuflar ma. Nuima tiqsiq taf-awr guiqlanq shar-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer arsaq saq-ir kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr ngamaf jaceuq ma. Nawr-aq Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-euq daefzir pyeuf-eu mae. Heulof-aer durni iqnan nawr ngamaf aqkaqzaq-eu Miqyaer mae. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq-euq daefzir maqkaq, ไลฟ์สด bae yarnarhaq luf deuq maqkaq, hawr-eu aqkaqzaq nawq-anr siqnya yawqghaq navluf daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq bawqtov laeqhmq-awr, aqkaqzaq-euq lafkhoer aqkaqzaq cawqcawq aqkaqzaq, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq bipyeuf lawr. Ngamaf aqkaqzaq-eu gharduq nawq-euq guiqlanq bipyeuf lawr. Ngamaf aqkaqzaq-eu gharduq Miqyaer-or, nawq-euq bawqtov Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca-euq lafkhoer nawq-euq bawqtov javluf-aer, ngamaf aqkaqzaq-eu lafkhoer jir ni nawq-euq muiq-eu bawqtov ngamaf-euq daefzir-anr bijav lawr. Nawr panmaeq naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan Yorsaev-euq daefzir-anr nawr zmq jae-aer ngamaf-eu daefzir jir ni nawr zmq naeqlaf. Nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqpov yawq aqdui mawrdzoer lar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer dawqkawq heulof-aer narhaq geuflar ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan aryamq lafkhoer nar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqsaq saq ma de. Shaqzanq lor gawq nyiq dzer, ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr muir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Shaqzanq lor gawq nyiq dzer, ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr muir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ngaq-euq daefzir-anr byanaeq luf-eu tirkhmq pyeuf-awr nae, ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq lor gawq nyiq dzer, ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr muir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Shaqzanq lor gawq nyiq dzer, ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr muir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ngaq-euq daefzir-anr byanaeq luf-eu tirkhmq pyeuf-awr nae, ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ngaq-euq daefzir-anr byanaeq luf-eu tirkhmq pyeuf-awr nae, ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf